Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 taríke Disembor 2024. Bicí baror hóborot istikbal gorá zar onorá biyaggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar ARB Vision hóboror surhí ókkol. Mog bagiye Nákaga 5 lombóroré kobza gorí baade militari dóraille Rohingya ókkolóre zo gorá diyé. Arkanot laracor guári fuzi ókkolór gar aramiyót thík nái. Mongdur uttore Mog bagi ókkolé Rohingya ókkolór mal saman ókkolóre lis gorér. Boidecór hóboror surhí. Israile Siriyar fanír zañsot mazé hámela goijjé. Hóboror húlasa. Arkan Mongdu elakat militari kaunsil Nákaga 5 lombór Temamu Bocó Tuen Tuene hoiyé dé, híbaye Rohingya ar Mog koum loiyóre fózat toiyari gorí diyé. Rohingya ókkolóre bola doriyóre militari hamot mazé golaiyóre Mog bagi ókkolór uldha larái gorát di duní koumor bútore hoijja fózatore bará diyé. Héndilla Tokto, Minpiya, Mongdu, Busidong, Rasidong, Aikaf, aró oinno oinno town ókkolóttu Rohingya ókkolóre bola dori dóri militari hamot mazé golaiyóre trenin sára militari hás ókkol finaiyóre bola dori militari banaiyé. Héndilla Nákaga 5 lombóror mazé yó bola dori golaiyé dé 250 zon Rohingyare militari banaiyóre raikkíl. Ar 300 hañsiyóre Bormar címa sóiyo fulic accíl. Aró militari ókkol só milaiyóre mot 700 hañsahañsi fous ókkol accíl, ze Rohingya ókkol militarir mazé goillé hítara honó Rohingyar átiyari guruf no, militari kaunsil hás finiyóre militarir fous boni giyói dé. E adda ULA riport mozin 700 militari kaunsil fous ókkolór bútottu Mog bagiye 450 zonor uore mari félaiyé buli hoiyé, ar 400 zonor uore ziyata dóri félaiyé buli hoiyé. Dóijje dé héçe bútottu 200 zon Rohingyar militarire alok goríyore basi loi zaiyóre mujahid buli hoiyóre ezo gorá di félaiyé. Ehón foijjonto hítarar honó hóbor nai dé híyan zana giyé. Ze Bocó Tuen Tuene Rohingya ókkolóre militari hamot mazé golaiyóre Mog koum ar Rohingya koumor dormiyanot mazé hoijja fózatore bará dibolla Rohingya ókkolóre hamot golaiyé. Aijja hé zalem militari hítattu yó moutor cíkar ówa foijjé, ar militari híine Rohingya ókkolóre basai no loibó, ar Mog bagi ókkole yó Rohingya híin militari ói baade yó koumi goríyore Rohingyar mujahid hoiyóre zo gorá diyé dé híyan zana giyé. Militari kaunsil ar Mog bagi ókkolór dormiyanot mazé bicí doromoro goríyore larái solat asé dé hétolla nizor elakare eri diyóre oinno mikká zaiyóre táka foronor zoriya larái corgó ókkolóttu nanan dhoilla biyaram loiyóre mukabela gorá foredde zana giyé. Laráir zoriya dhoilla bodhoilla samor biyaram ókkol loiyóre ar oinno biyaram ókkol óiyore dabai gorí nofari duk fa forer buli elakattú ekzon larái corgóye hoiyé dé zana giyé. Arkanot militari kaunsil ar Mog bagir dormiyanot mazé lamba thaim foijjonto doromoro larái solonor zoriya gór duar sáriyore larái corgó ókkol din bodin bari aiyér dé híyan zana giyé. Héçe bútore kessú larái corgó ókkol lamba thaim foijjonto hána no faiyóre kemot mazé háite loite bicí muckil óiye dé híyano zana giyé. Ehón Arkanot mazé larái corgó ókkol tin kisimor asé dé héçe bútottu kessú kemot mazé táker, ar kessú dháke nizor egana gucír górot mazé táker, ar kessú muraferat zolot mazé táker dé asé. Ehón cítor mousumot mazé larái corgó hítarattú cítor hoor suor nái, sá faibolla hoor nái, gat dibolla bazu no tákonor zoriya burá manúic ókkole cít bordac gorí no fariyóre boóut manúic mori giyói dé héndilla asé. Héçe aró zor, thandi, hañc, nanan dhoilla biyaram loiyóre mukabela gorá foredde híyan zana giyé. Arkanor otoni Rohingya ói baade yó nizor decót mazé táki no fari dui koumor laráir dormiyanot mazé edún zulum ottasar iínoré bordac gorí baade yó nizor górot mazé táki no fariyóre oinno mikká zai táka foronor zoriya biyaram loi ar hána fina loiyóre bicí tokolif ókkol far, endilla muckil iín bordac gorí nofariyóre gura fuain o bura manúic mori zargói de yó asé. Ar kessú zinta asé dé hítararé yó atongbazi Mog bagiye dóri loizai loizaiyóre ziyól der, ar kessúre zulúm ottasar goríyoré mari féledde híyan zana giyé. Arkan Mongdur uttore Rohingya ókkol baki asé dé fara ókkol óilde Dargua fara, Feramfuru, Acikka fara, Boilla fara, Arobcá fara, Kiyari Farang, Mangla, Bura Cidda fara, aró Rohingya ókkol asé dé fara ókkolor mazé atongbazi Mog bagi ókkol zaiyóre farar ukkota ókkole zaiyóre fara fara zai góli Rohingya ókkolottu kimoti sásaman ókkol asé dé híinor atongbazi Mog bagiye lestí gorédde híyan zana giyé. Goto Disembor macór 8 tarík lotiyóre farar ukkota ókkol loiyóre miliyóre fara fara zaiyóre kimoti sásaman ókkolor lis gorá cúru goijjé. Farar manúic ókkole lis híba kiyólla gorédde fusár goijjé dé thaimot mazé Mog bagi ókkole juab diyé dé, zodi tuáñra mal iín estemal goródde óitegile tuáñrattu añáráre thiañ diya foribó, zodi nodódde óitegile tuáñra jiníc endilla estemal gorí nofaribá. Arkanor otónik Rohingya ókkolottu nizor decót táki baade yó ehón nizottú asé dé sis ókkoloré estemal goríbolla bóliyóre atongbazi Mog bagiré thes ókkol diya foribó hoiyé dé zana giyé. Mog bagi ekzone aró hoiyé dé, zodi ke tuáñra thiañ di nofaródde óitegile aste aste Bangladecór mazé zagói foribó bóli hoiyóre dómki diyóre juab diyé dé híyan zana giyé. Atongbazi Mog bagi ókkole Mongdur Nakaga 5 lombororé kobza gorí baade loti Rohingya ókkol aáza gorí beccót mazé sek gorí mobail ókkol lot faile loi féler ar Rohingya ókkoloré ducmon hísafe taallukat gorédde híyan zana giyé. Borma ar Bangladecór cima bon gorí di baade loti Busidongor Rohingya ókkolor uore zulúm gorá cúru goijjé dé híyano zana giyé. Honó hosúri sára Rohingya ókkoloré elzam di diyóre dóri loizai zulúm gorát asé. Mongdur Rohingya ókkolottu hána fina nái, ar sogór gúm nái, hálot bicí hóraf ói giyé gói bóli Rohingya ekzone hoiyé dé zana giyé. Bodecór hóbor. Siriyar raza Asad decóttu niyoli baade loti Siriyar decór bútore target goríyoré háwayi bumbari goijjé bóli Israile hoiyé dé zana giyé. Israile 500 hañsahasiyóre Siriyat mazé hámola goijjé bóli hoiyé. Israile Siriyat mazé target gorí hámola gorí helikoptar ókkol, átiyaror fektori ókkol, Helbiya ar Latakiya zaáz gáñçot mazé hámola goríyoré zaáz ókkol báñgi súri felaiyé dé híyan zana giyé. Endilla goríyoré Israile Siriyat mazé hámola gorédde híin bon goríbolla koumi sómagaye aros goijjé dé híyan zana giyé. Israile Siriyat mazé hámola gorédde híyanot Arob dec ókkole yó Israiloré elzam diyé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddúr. Ar bícon sóiya ar fúnoiya biyággulunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.